Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Aphungu a nyumba ya malamulo amvana zotsitsa mtengo wa mitolo ya intaneti. Mabungwe oposa 500 mdziko muno sanaperekebe mndandanda wamene anayendetsera chuma chawo chaka chapitachi. Ndipo akaidi awiri athawa ku ndende ya Mzuzu atapusitsa oyang'anira ndende ya Luwinga mu mzindawu. Imeneyi ndiyo mitu ya nkhani zathu kwa madzulo ano, ndipo tili ndi zimenezi ndi zina zambiri, musatalikire. Munkhani yathu yoyamba, aphungu a nyumba ya malamulo amvana zakufunika kwakuti mtengo wa mitolo ya intaneti itsike. Aphunguwa amvananso kuti mitoloyi isamakhale ndi tsiku lothera kugwira ntchito. Phungu wa dera lapakati mboma la Tcholo a Ben Phiri ndi amene anabweretsa nkhaniyi kuti aphungu ayikambirane mnyumbayi. Aphiri anati mitolo ya intaneti pena imatha munthu asanayigwiritse ntchito nkomwe. Pa mfundoyi iwo apempha bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA kuti lilolerepo pa nkhaniyi. Nkhani imene tikukamba ndiye kuti pa dziko lonse lapansi mpikisano tsopano uli pa nkhani za manetwork. Kodi amene akugwiritsa ntchito kwambiri ndi ati? Akutha kugula malonda, akutha kupanga sukulu, akutha kupanga chani? Zonsezi kuti zitheke ICT ndiofunika. Mukudziwa inu kuti posachedwa tinali ndi nkhani izi za COVID zimene ana samapita ku sukulu, amaphunzira online. Komanso amene amapanga malonda kuti apite kunja zimakanika chifukwa cha COVID amagula online. Koma m'Malawi kuti apange zimenezozo amaona kuti agule datayo ndiyodula. Komanso nkudula kuli apo kuti ithe imatha nthawi zino usanagwiritse ntchito. Ndiye timapempha kuti iyayi kuti Malawi achite nawo zinthu pa international market, kuti apite nawo compete ndi maiko ena akunja, tatiye ntitsitse data, mtengo wa data utsike. Kuti mtengo wa data ukatsitse, tialole Malawi aphunzire, tialole Malawi amene akufuna kugulitsa zinthu kunja, tialole Malawi amene akufuna kuchita zinthu kuti zonse ziyende bwino. Mabungwe oposa 500 mdziko muno sanaperekebe mndandanda wamene anayendetsera ndalama zawo kwa chaka chatha. Padakali pano akuluakulu a bungwe la NGO Board achenjeza kuti apereka chilango kwa mabungwe oterewa. Mkulu wa bodi a Voice Muhone wati mabungwe 3 pa 100 aliwonse mdziko muno ndi amene apereka malipotiwa. Akaidi awiri athawa ku ndende ya Mzuzu atapusitsa asilikali kwa Luwinga mu mzindawu. Olankhulira Malawi Prison Service mchigawo chakumpoto a Austin Mwasangwale watsimikiza kuti mmodzi wa akaidiwa amugwira. Samkalimira ayindi zambiri mulipotili. Mwasangwale akuti akaidi awiri anathawa mothandizidwa ndi anthu ochita kabaza atazemba asilikali a ndende. Mwasangwale anena kuti mmodzi mwa akaidiwa a Asimulungu amagwira ukaidi wa zaka zisanu ndi zitatu kambuna kuti anapezeka olakwa ndi mulandu othyola nyumba ndi kuba katundu. Iwo anena kuti William Kirembe ndi mkaidi yemwe amugwira, ndipo ankagwira ukaidi wa zaka zisanu ndi ziwiri atampeza olakwa pa mulandu wogwererera. Mwasangwale anena kuti Kirembe anawagwira ku dera la Bwengu kumpoto kwa boma la Nzimba pomwe amapita kumudzi wawo kuchitipa. Ndizoonadi akaidi awiri athawa pa ndende ya Mzuzu zana anali anatumizidwa kugwira ntchito ku Luwinga ku Chigayo. Akugwira ntchito ndi anzawo kumeneko anagwirizana ndi anyamata kuyendesa njingawa kuti azembe ndi anazembesa ku Chigayoko pamene asilikali sanali alibiza kugwira ntchito mu Chigayo. Ndino atathawa ripoti itafika ku office kucha anatumiza serikali tiambe kusaka. Ndizoona atamba kusaka mama 18 moza anakwidwa ku Bwengu
Akilembe akuti amayenda pasi ndipo anthu kuderali ndiomwe anawazindikira ndikukawaneneza ku polisi. Mneneri wa ndende kuchiko cha kumpoto akulangiza anthu kunena kuti apewe kuthandiza akayidi kuthawa, ponena kuti kutero ndi mlandu waukulu pambali ponena kuti mkayidi wothawa amakhala kuti sanasinthike. Pakadali pano amasangwale apempha anthu kumzuzu komanso madera ozungulira kunena kuti akanene ku ndende kapena ku polisi yomwe inali pafupi akaona munthu yomwe akumukayikira kukhala mkayidi. Akilembe akuti akaoneka bwalo la milandu posidwapa pomwe apatsa mlandu othawa ku ndende. Amulungu amachokera m'mudzi mwa Senema kwa mfumu yakulu Maulambia m'boma la Chitipa. Amayi amene akugwira ntchito mu nthambi zachitetezo mdziko muno awalimbikitsa kuwulula nkhanza zimene amachitira ku ntchito komanso ku nyumba. Nduna za chisamaliro cha anthu a Patricia Kaliati ndi imene yalimbikitsa amayiwa mu mzinda wa Lilongwe pamene imakhazikitsa ntchito ya Arms of Liberty. Ntchito iyi ikufuna kuthandiza kulimbana ndi nkhanza zimene amayiwa amakumana nazo. Wezi Gausi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mkumano unabweretsa amayi ogwira ntchito zosiyanasiyana pamodzi ku BICC, ndipo poyankhula pamwambowu anduna a Patricia Kaliati anena kuti amayi amene amagwira ntchito zosiyanasiyana zimene amavala mayunifomu amakumana ndi nkhanzanso zosiyanasiyana, choncho iwo akuyenera kuti azinena nkhanza zoterezi. Lamulo la 2006 la gender based violence makoloma azimayi ambiri amene ali mu zintchito zosiyanasiyana ma professionals amene ali ku parliament amene ali ma office yosiyanasiyana anzathu a polisi a prison komanso a migration amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndi launch ya program imene network imene ithandizira kwambiri kuti azimayi amene ali ma uniform alemekezedwe ndi azimayi ena onse ogwira ntchito zosiyanasiyana. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya polisi Mary Niolamu anena kuti nkhanza ndi zochulukanso kwambiri kwa amayi amene amavala mayunifomu mdziko muno. Project imene takhazikitsayi ipangitsa kuti azimayi adziwe ufulu wawo, azimayi akapatsidwe ukadaulo kuti akhoza kuzindikira kuti zakuti zikamakuchitikira ndiye kuti ukukumana ndi nkhanza, chifukwa zinazo zimachitika koma anthu osaziwa. Komano project imene itithandizira kuti tidziwe kuti kodi nkhanzazo ndi ziti, zimaoneka bwanji, chifukwa zimabwera mu njira zosiyanasiyana. Ndipo pakali pano wapampando wa bungwe la Foundation for Rural Development Amiani Mpesi anena kuti bungwe lawo layika padera zinthu zosiyanasiyana zofuna kuti zithandizire amayi amenewa kuwulula za nkhanza zosiyanasiyana. Imeneyi ndiyosiyana ndi maproject ena amene mabungwe ena akhala akupanga. Mabungwe ena amaona kwambiri za azimayi onse kapena atsikana onse in general. Komano iyi tifuna titsindike pa azimayi ogwira ntchito kapena the women in uniform. Azimayi amene amagwira ntchito ku polisi, ku prison, ku immigration, ngakhalenso ku MRA. So tifuna ndithu titsindike pa azimayi amene wafuna usakamagwira ntchito amakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Ena mwina amatukwanidwa kandi kulavulidwa kumene kandi kunyozedwa kumene ndi zina zotero. Wamkulu wa bungwe la UN Women mdziko muno Clara Anyango anena kuti kukhazikitsa kwa ntchitoyi kuthandiza kwambiri kuti amayi amenewa azitha kuwulula nkhanza zimene amakumana nazo. Nduna za mdziko a Richard Chimwendo Banda yati unduna wa zachuma wavomereza kupereka ndalama zogulira galimoto za polisi zokwana 120. Achimwendo Banda auza nyumba ya malamulo kuti boma ligula galimotozi pofuna kuchepetsa mavuto amayendedwe amene apolisi amakumana nawo mdziko muno. Matthews Kasanda anali ku nyumba ya malamulo ndipo wadza ndi ripoti ili. Abanda anena izi pamene amayankhapo pa pempho la phungu wa nyumba ya malamulo mchigawo chakumwera mboma la Salima a Christopher Manja anapempha undunawo kuti uganizirepo zokonza maofesi a polisi mdera mwawo, ndipo apa Abanda anatengerapo mwayi kufotokoza kuti unduna wawo unapempha ku nduna wa zachuma kuti ufuna galimoto pafupifupi 300 za polisi mdziko muno. Iwo anafotokoza kuti undunawo
wapereka ndalama zokwana kugulira galimoto 150. magalimoto amene aliko ndi akutsa komanso ndi ochepa kwambiri. Ndi chiyambi choti boma liyambe kuwunikira ndi kumathandiza mavuto amene ali ku polisi tikuthokoza kwambiri. Magalimoto 120 amenewa ndi osakwanira. Tinene pano kuti magalimoto amene amafunika ndi over 300 kuti akhale akumagwira ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Ndipo abanda anaonjezeranso kuti ofesi za polisi zambiri mdziko muno ndi zowonongeka ndipo zofunika kukonza. Iwo anapempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti adzavomereze kuonjezera ndalama zomwe zimaperekedwa ku ndunawu ndi cholinga choti zina zidzathandizire kukonza maofesiwa. Tayambapo kugwiragwira mapolisi, napereka chitsanzo cha branch ya police station imene mwina kwa zaka 15 yakhale kumangowonjezedwa kumakhala mapulani kumosagwira china chilichonse. Ndi tayambapo kukonza, koma kukonza kukutengabe kanthawi pang'ono chifukwa chonena kuti ndi maofesi ochuluka amene aliowonongeka. Ndunayi inafotokozanso kuti ntchito yokonzanso maofesi a polisi mdziko muno itha kutenga pafupifupi zaka ziwiri zamtsogolomu. mukuona nkhani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV, ndipo tikhati kupitiriza kupatsani nkhanizi posachedwapa zikatha izi. Something Malawi wa Malawi 2063 Ufika 2063 akale Wokomera aliyensi Achinyamata tikwira ne manja Malawi Achinyamata tikale patsogolo Malawi wozimira paeka Malawi wokomera aliyensi Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Bwalo la milandu lati silithetsa mlandu umene apo Mphwiyo ndi anthu ena akuaganizira kuti anasokoneza ndalama za boma zokwana 2.4 billion kwacha mchaka cha 2013. Pa nthawi iyi nkuti Mphwiyo ali mkulu woyang'anira ndalama za boma. Mphwiyo ndi anthu ena 13 amafuna kuti mlandu uthe atikambaka kuti amene akumva Esme Chombo akuyenera kupuma pa ntchito. Koma Chombo ati ali ndi nthawi yokwanira yakumva mlandu mpaka kumapeto asanapume pa ntchito yawo. Taunga Sabola ali mu mzinda Lilongwe ndipo wadza ndi nkhani yonse. Mphwiyo amene anagwirapo ntchito ngati mkulu woyang'anira ndondomeko ya chuma ya boma pamodzi ndi anzawo okwanira 18 amapempha bwalo la milandu kuti lithetseretu mlandu wawo
umene akuaganizira kuti adasokoneza ndalama zokwana 2.4 biliyoni kwacha. Mwazina anthu anati bungwe loyang'anira anthu ogwira ntchito ku mabwalo a milandu komanso mkulu wa mabwalo a milandu komanso mtsogoleri wa dziko sanavomereze kuti oweruza Esme Chombo apitirire kugwira ntchito pamene nthawi yawo yogwirira ntchito inatha. Koma popereka chigamulo chawo Achombo anati ali ndi zikalata zonse zowavomereza kupitiriza kumvera mlanduwu mpaka na kumapeto kwake. Stephen Kayuni ndi mkulu oyimira boma pa milandu ndipo anali m'bwalomu lachinayi kummawa ndipo akufotokoza. M'bwalomu akhoti akana pempho lawo lokuti mlandu uthe chifukwa chakuti ajaji nthawi yogwirira ntchito akuti inatha amene akuti mwina apume pa ntchito. Ndiye kutinso kuti aboma kutenga ndi Chief Justice ndi aku Judicial Service Commission ndi President sanaonjezere nthawi yokuti iwo adzigwira ntchito. Koma ndi zikalata zomwe ndi umboni wonse omwe anali mkhotimo ndikuyenera kuti iwo akuyenera kupitirira ndi mlandu umenewo kuti mpaka mlandu umenewo ufike kumapeto. Iwo akunena kuti abwalo mmene anenera afotokoza kuti zikalata zonse zoyenera kuti iwo amvere mlandu umenewo zilipo ndipo ndizokwanira, ndipo kuti zomwe ambali yodandaula amanena ndikungofuna kuona ngati mbiri ya khoti. Amphiyo ndi anzawo akuaganizira kuti adasakaza ndalama zokwana 2.4 biliyoni kwacha za boma pa chinkondwa chimene chidachitika mchaka cha 2013 chija pa Chingerezi amati Cashgate. Tidakali kumabwalo a milandu achifundo kachali apereka belo kwa mkulu wakale wa Malawi Broadcasting Corporation MBC Aubrey Sumbuleta. Asumbuleta akhala ali kundende atawamanga pa mlandu wochitira nkhanza amayi ku MBC powakakamiza kuti azigona nawo. Popereka beloyi akachali auza Asumbuleta kuti apereke chikole cha ndalama zokwana 500,000 kwacha. Audrey Kapalamula akutsatira mlandu ndipo wadza ndi zonse. Asumbuleta adawamanga pa 17 April chaka chino ndipo bwalo lidawayimba milandu yokwana isanu ndi umodzi. Popereka chigamulo chawo akachale pa pempho loti awapatsa Asumbuleta belo, iwo anati Asumbuleta akuyenera kuperekanso kalata za katundu yemwe ali naye ku mpingwi pafupi ndi Sports Club kulimbi, komanso kuti adzikaonekera ku polisi ya Limbi ndi kuperekanso chiphaso chawo choyendera kunja kwa dziko lino. Mudzi wayimira Asumbuleta pa mlanduwu a Gift Katundu ati bwalo silidayike tsiku lomwe mlanduwu uyambe. Mlandu sanapereke tsiku kwenikweni, atiuza akhoti akakonzeka kawiriso zimatengera ndi mmene maloya owayimirira ndi maloya aboma mmene zakhalira, so mmene zingakhalire atiuza. Aboma kudzera ku bwaloli akwayimba mlandu Asumbuleta ochitira nkhanza amayi awiri pamene iwo amagwira ntchito mchaka cha 2010 ngati wachiwiri kwa mkulu ona ntchito zofalitsa uthenga komanso ngati mkulu wa nyumba yofalitsa mawu ya MBC mchaka cha 2014. Milandu ina itatu ndi kusagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo mu zaka ziwirizi. Ripoti lochokera ku bungwe la Malawi Human Rights Commission lidati Asumbuleta akuyenera kuwamanga ndi kuwayimba mlandu atawapeza olakwa pochitira nkhanza amayiwa malingana ndi kafukufuku wawo. Ripoti limenelo la Audrey Kapalamula. Ndio patakali pano Asumbuleta adakali mchitokosi kamba kakuti bwalo la milandu silina unikebe chikole chawo. Amene akuwayimirira pa mlandu Asumbuleta atsimikiza kuti chikolechi achiunikira mawa lino. Ndipo dziko la Malawi lichita nawo mwambo wokondwerera maiko a mu Africa umene umakhalako pa 25 mwezi wa Mei. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyembekezeka kulankhula ku mtundu wa Malawi pa tsikuli. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Eisenhower Mkaka komanso nduna zakopa alendo a Michael Usi auza atolankhani mu mzinda wa Lilongwe kuti chikondwererochi chikhazikika pa ntchito zabwino zimene bungwe la mgwirizano wa maiko onse amuno mu Africa likugwira.
Blessings Mpinganjira ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo wa atolankhani nduna yoona za m'maiko ena a Eisenhower Mkaka ati dziko la Malawi likhala likukumbukira tsikuli pa ntchito zomwe bungwe la African Union limagwira maka posungitsa bata mchigawo cha Africa. Iwo ati pa 25 Meyi mtsogoleri wa dziko lino akhala akuyankhula ndi anthu pokumbukira tsikuli. Nduna yoona zokopa alendo amaiko usi ati chisangalalo cha tsikuli chiyamba pa 23 Meyi kuchingalire Heritage Center mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi zikondwerero kuchingalire mudzi wa chingalire papita wa Sabata. Nkhani ili kwene koko ndifuna kuti chikhalidwe chathu tichisunge. Chikhalidwe chache chimene tifuna kusunga chona kuti chimene chili chogwirizana ndi kutukula kwa dziko lino. Oyimira African Union mdziko muno a David Cloud Pell ati dziko la Malawi likuyembekezeka kupindula mu ndondomeko zosiyanasiyana pansi pa African Union zomwe zithandize dziko lino pa ntchito za mtengatenga komanso malonda. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Aphungu a nyumba ya malamulo amvana zotsitsa mtengo wa mitolo ya intaneti. Mabungwe oposa 500 mdziko muno sanaperekebe mndandanda wamene anayendetsera ndalama zawo chaka chatha. Ndipo akaidi awiri athawa ku ndende ya Mzuzu atapusitsa owayang'anira kwa Luwinga mu mzindawu. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu komanso mvalani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso kuteteza anzanu ku COVID-19. Munali ndine Ronald Mpaso, pitizani kuonera wailesi ya kanema ya Times TTV. It's the grand opening of